O, bore da, blant. A ydych chi bore yma? Ie, fi sy'n mae eto, ble blodyn tatws o menter iaith hwnna gan y taf. Dach chi'n cofio, tro dwytha nathon ni ddefnyddio iaith arwyddo efo i ddangos anifeiliaid. Chi'n cofio? Wel, nathon ni wneud cath, ceffyl, sgodyn, mochyn, broga, a llygodyn. Nawn ni wneud rhai eraill heddiw. Dach chi am wneud o gyda fi? Ci. Ci. Di hwn. Ia. Cwningen. Cwningen. Beth yw hwnna? Ia. Pili bala. Beth yw hwn? Dwi ddim yn licio. Ie. Pry copyn. Eliffant. Efo trwy mawr. Fel fi. Neidr. Neidr. Aderyn. Beth am wneud nhw eto? Ia? Chi'n cofio'r cyntaf? Ci. Ci. Cwningen. Pili pala. Dwi'n hoffi pili pala, da chi? Pili copyn. Dwi'n licio pili copyn. Da chi? Na. Pili copyn. Neidr. Neidr. Ac aderyn. Da iawn chi. Da chi'n gret. Neu wel chi eto cyn hir. Ta. Ta ta.